Seoladh múrmhaisithe deartha ag an ealaíontóir Don Lo Brick ag ócáid speisialta i mBaile Uí Chúis Dhuibhne sa caite. Bhí pobl chorcha roinne i láthair agus bhí na bannaí cheol ó na bunscoil na áitiúla ag seaint le linn na hócáide chomá. Ócáid últach. Agus ní a bhéon sais comóra faoi le déantair, so nuair a bhí mar a cuioine bhar cad a chuirimid ar an alasa an Jolín an céadród, mar ní sé déanta hanagain. Tá nasc anna láidir idir na PC ealaíonna seo leis an cearach rólín a bhína má ar lá an drolín an lá in níag lánála gach bliain an sa i gCorca gaoine. Bhí deis gom láirt le rút ní bharchú an tificach pleanála tanga agus rointas na daoine óga le linn na hócáide. Tháinig mar le chéile neomh chun céilúirí ana bhar na PC alíon an na mór pictúí atá crochta ag dúchas nDaingean agus ag Don Lo Brick an sá ar na fálaí. Bhí ceola goin ó bunscoil na múrmhaisithe agus na gaeilge agus bhí annach cracha goin agus theasta goin buchas scéal na chéine bhí buinteach leis. Tá an pictúir seo bunathe ar an drolín fearr Seoladh agus is malum an drolín seo mar tá gaceann de mar cáirde ag seaintla. Agus tá buinteach le drolín an óg freisin agus is malum an drolín mar tá anna crack agus sport again. Bí méid sean leis an green and gold an drolín is fearr is leis sa drolín agus seanam an drum agus tá an drolín go húntaach mar tá an daoine le céile agus bíonn sé anna bheith in spríam. Jamie ó Flanóra, Nuacht Cúla4, Gcorca gaoine,